Contándoos lo que a mí me pasaba cuando era niña. Bueno, cuando era niña, cuando era adolescente y muchos años después. Y es que yo esperaba a mi príncipe azul. Y nunca venía. Los príncipes azules no existen. Decían unos. ¡Los príncipes azules destiñen! Decían otros. ¡Ay! El que tenga que ser para ti, tuyo será. Esa era mi madre, claro. Y mientras las películas y los cuentos estaban repletos de príncipes maravillosos. Eres tú mi príncipe azul que yo soñé. Y yo continuaba esperando. Y aparecían príncipes y más príncipes. Pero caray, es que ninguno era azul. Y ninguno me daba la felicidad. ¿Y sabéis qué? Que un día, que deje de esperar. No necesito un príncipe, me dije. Y entonces ocurrió algo mágico. Mi corazón empezó a llenarse y a expandirse. Parecía tener alas. Y entonces me di cuenta de que el amor había estado todo el tiempo dentro de mí. Pero no me había dado cuenta porque estaba esperando. En aquel preciso instante me enamoré de mí misma. Y un día apareció él. Y él no era azul, ni era verde, ni amarillo, ni naranja. Era de todos los colores del arco iris. Era maravillosamente imperfecto. Y no me daba la felicidad. ¿Qué va? Multiplicaba la que yo sentía. Y era tierno y dulce. Y me escuchaba siempre con los ojos muy abiertos. Por extrañas o locas que pudieran parecerles a otros las cosas que yo decía. Y yo me sentía más, mucho más que una princesa. Me sentía la persona más afortunada del mundo. Porque por fin, le había encontrado.